Tirando un bista den e barionan di Kòrsou, mi tin ku konstatá kasnan di pueblo di FKP sin mantenshon. Barionan kaminda tin kasnan habitá den hopi mal estado. Barionan kaminda solo ta sali tur mainta, pero e hendenan mes a wòrdu lubidá. Kada bia nos ta señalá hubentut riba mal kaminda. Kon nan por rekreá òf hasi algu si nos kasnan òf sentronan di bario ta dekaí i den hopi mal estado i skolnan bandoná? Nos Biblioteka Nashonal di Kòrsou, kaminda edukashon i historia ta kuminsá, mester wòrdu modernisá. Ban uni pa asina huntu nos yega na un solushon duradero pa nos refineria i asina bolbe krea kuponan di trabou pa nos yunan di Kòrsou. Meskos ku e kolornan bunita di nos sentro di suidat, e speransa pa un Kòrsou próspero ta den bo man. Ku Partido KEM den gobernashon, Kòrsou lo hala rosea bèk. Dia diesnuebe di mart próksimo, Partido KEM, e lista number shete, bo voto ta bal oro. Ami, Soraida Cecilia, kandidato number tres den e próksimo Parlamento di Kòrsou, lo hiba gobernashon na un otro dimenshon.